א גוט מארגן! Wow! זונטאג פרשת עקב, דא אויפן עיר הקודש צפת, צווישן מירון, דארטן האסטו מירון ווי דער הייליגער רבי שמעון בר יוחאי ליגט, און דא אויף די רעכטע זייט, דא אויף די לינקע זייט פון ענק קען מען זען די כנרת און טבריה. תיאר את עיר טבריה, אזוי גייט עס? רבי עקיבא האט מטהר געווען טבריה, און דאס הייסט עיר הקודש, מען קוקט דארטן אראפ אונטן, איך ווייס נישט אויב דו קענסט זען, ס'איז א קליינע חבד seven seventy דארטן, און אונטער דעם איז דא א מעיין, דאס הייסט מעיין שלמה, דארט בין איך געגאנגען ערב שבת טובל'ן, און אה, דאס איז געווען א שבת דא, האבן מיר געהאט א שבת, א ערב שבת, א מוצאי שבת, שבת נחמו אין הייליג לאנד. ס'איז עפעס נישט דא קיין בעסערס ווי דעם, ווייל דאס אלעס וואס מיר האפן פאר איז מען שוין אויף דעם לאנד ווי מען קען זיך visualize ן וויאזוי די גאולה שלימה וועט זיין, ווען אלע אידן וועלן אנקומען דא אזוי ווי צו מיר זעהן אין די היינטיגע נביא, און פון די נחמה וואס די נביא זאגט אונז וויאזוי ס'גייט אויסקוקן 2000 יאר שפעטער, און דא האלט מען אונז יעצט. און אזוי ווי אונז זעמיר צפת עיר הקודש און מען קען זעהן טבריה עיר הקודש, און דאס איך האב עס שוין געזאגט נאך וואך פון פאריגע וואך פון רבי שלמה'לע וואס האט נאכגעזאגט פון איינער פון די צדיקים, און דאכט זיך מיר קען זיין איינער פון די מאזשיצער רעבעס אדער איינער פון די אפשר אפילו פון די ראדאמסקע, איך געדענק שוין נישט ווער ס'איז געווען אבער ס'איז הייליג either way, אז ס'שטייט ירושלים בני ירושלים עיר הקודש, און די זעלבע זאך מיט אלע אנדערע שטעט וואס הייסן עיר הקודש, ס'איז נישט נאר אז ס'איז א הייליגע שטאט, עיר טייטשט טאקע שטאט, אבער עיר איז אויך פון לשון פון נתעורר. ווען ביסטו אין ירושלים עיר הקודש, ס'וועקט אויף עפעס וואס איז הייליג אין דיך, ס'וועקט אויף עפעס אין דיך וואס איז הייליג, דו הייבסט אן צו realize ן ווי הייליג דו ביסט, אז דו ביסט דער וואס דער אייבערשטער האט אויסגעוועלט, אונז זעמיר פון א חלק פון דעם כלל ישראל וואס דער אייבערשטער האט אויסדערוועלט צו זיין אין דעם, צו זיין דאס, דער שטאט ווי אונז זעמיר, דאס איז נתעורר די קודש אין דיך. so אונז זעמיר יעצט אין צפת עיר הקודש, overlooking טבריה עיר הקודש, מ'זעט מירון דארטן, ס'איז א גאנצן אנדערש ווען מ'לערנט זוהר דא, אזוי אפאר פיס אוועק פון פון די הייליגע תנאים און אמוראים וואס האבן געוואוינט דא, דא ליגן טאקע באגראבן דא, מ'וואקט פארט אריבער די גאס זעט מען דא פלוצלינג רבי יהודה בר אלעאי, רבי טרפון, אביי ורבא, יא sure, דאס קענסטו טרעפסטו נישט אין ניו דזשערסי, קענסט נישט טרעפן ערגעץ נישט אין די וועלט דאס הייליגקייט. so גיימיר יעצט רעדן דא טאקע וועגן דעם אליינס, וויאזוי דער אייבערשטער רעדט וועגן דעם לאנד. און ווי ווי איז דא א בעסערע פלאץ צו רעדן וועגן דעם? און צו דערציילן אביסל וועגן שבת מוז איך רעדן נאר א צוויי דריי שעה, און איך האב נישט דאס יעצט, but אזויפיל קען איך זאגן אז ס'האבן געהאט עפעס הויכע זאכן, און טאמער ס'וועט אריינקומען אינמיטן די שיעור העל איך עס דערמאנען און פארציילן אינעווייניג. אבער יעצט לאמיר אריינגיין דא אינעם פרשה, און דא אינעווייניג אין פרשת עקב קאפיטל ז' פסוק י ב. זאגט די הייליגע תורה, און די היינטיגע שיעור איז טאקע גע sponsored ביי Plan It Right, כ'פארגעס אמאל כ'האב געזאגט פיר, היפעל פיר, but ס'איז עכט פאר, פאר וכבוד נושאים לשמו, פאר איז Plan It Right, און זיי מאכן אזא אין א קור ארט אין שווייץ, אז מ'זאל קענען אביסל זיך בארואיגן פון די גלות, טאמער איינער איז אין אין פון ארץ ישראל ווייס איך נישט טאמער מ'קען אפילו טרעפן עפעס שענערס, אבער אז מ'איז ערגעץ אין א פארשטופטן גלות ערגעץ, און מ'וויל אביסל די בערג אביסל, איז א הערליכע פלאץ דארטן, איך וועל זיין דארט מערטשעם נעקסטע וואך, און actually די קומענדיגע שבת שוין, איך וועל זיין צוזאמען מיט ר' בערל וועבער ראש ישיבת כוכב האור, און מ'וועט האבן דארטן א גאנצע וואך, מ'וועט האבן חק שיעורים, און אפילו די פייגלעך קומען צו הערן דעם שיעור, ס'איז אזוי שיין דאס. און ממילא העמער דארטן קענען צוזאמען זיצן שבת אחים גם יחד, און דארטן וועל איך פארציילן אביסל מער וועגן די הערליכע וועגן וואס איך האב געהאט דא און גרייטונגען ארויפצוקומען דא אם ירצה השם האפנטליך זייער soon העמער אלע ארויפקומען דא אין הייליג לאנד אזוי ווי ס'וועט מיר באלד לערנען אין די נחמה פון ישעיה הנביא. זאגט די הייליגע תורה, קאפיטל עקב קאפיטל ז' פסוק י ב, והיה און ס'וועט זיין, ס'וועט זיין, מ'האלט שוין וואס ס'וועט זיין, והיה זעסטו איז א לשון שמחה, מ'זאגט שוין ס'וועט זיין, אונז האלט מען שוין ביי די זיין part, ס'וועט זיין והיה איז אויכעט י ק ו ק אזוי וועט מען שוין באלד זען אז ס'איז מרומז אין דעם, נישט נאר דא אין די תפילין וואס מ'האט געטון, צום באלד לערנען דאס, והיה ס'וועט זיין. עקב תשמעון, ווייל עטס האט יא צוגעהערט את המשפטים האלה, עטס האט מקבל געווען אויף זיך אז נעשה ונשמע, עטס האט געטון די אלע זאכן, ושמרתם, עטס האט זיך אפגעהיטן ועשיתם, ס'איז געווען. עטס עס געהערט און עטס עס געטון, ועשיתם אותם. ושמר ה' אלוקיך, און דער אייבערשטער וועט איינהאלטן און ער וועט היטן אויך לך פאר דיך זיין הבטחות, את הברית, די בונד ואת החסד און די גענאדע, אשר נשבע לאבותיך וואס ער האט געשוואוירן פאר דיינע עלטערן. והאי חלף דתקבלן ית דינאי האילן, וסטרין וסעבדין ית הון, ויתר ה' אלוקך לך ית קיומא וית חסדא דקיים לאבותיך. ואהבך, ער וועט דיך ליב האבן, אונז האלט מיר דא ממש, וברכך וועט דיך בענטשן, וירבך וועט דיך פארמערן, וברך פרי בטנך וועט בענטשן דיינע קינדער, פרי אדמתך און די פרוכט פון דיינע ערד. דגנך איז די תבואה אדער דיין קארן, ותירושך איז די וויין, ויצהרך און די oil, שגר אלפיך די קינדער פון דיינע רינדער, ועשרת צאנך און די סטאדעס פון דיינע שאף על האדמה אויף די ערד, אשר נשבע וואס ער האט געשוואוירן לאבותיך, פאר דיינע עלטערן, לתת לך צו געבן פאר דיך. ער האט געשוואוירן פאר דיינע עלטערן ער גייט עס געבן פאר דיך. ער זאגט פאר דיינע עלטערן און פאר דיינע אייניקלעך, אוי גייען זיי באקומען א שיין פלאץ. און דא האב איך דא מיין cousin לעזער גרינוואלד וואס אונז הערן אייביג זיין music, ער וועט באלד אנקומען דא האפענטליך, און ער טאקע ער רודערט ארום מיט די עשרת צאנך, ער האט די שעפעלעך ארום זיך, און ער האט olive oil דארטן, וואס ער מאכט אליינס olive oil, מ'האט געהאט דעם שבת פיינע olive oil פון אים, און וויין, מ'רעדט פון וויין, זעמיר געווען דא אין א מושב וואס הייסט בר יוחאי, און דארטן איז דא א איד וואס הייסט, וויאזוי הייסט ער? ער הייסט, קען מען דערמאנען אפאר מינוט ארום, ס'איז א היימישע נאמען מיט א לשון קודש'דיגע נאמען ערשטע, כאילו אזא מין חנן ראזענבערג, ווייסט איך מיין, אזא מין זאך, but ער הייסט נישט אזוי, ער הייסט, איך געדענק שוין נישט, מ'קען זיך דערמאנען באלד, רובין. רונן רובין, יא יא יא, כ'האב געוואוסט עפעס חנן ראזענבערג, okay, רונן רובין מאכט ער א וויין דארטן, אבער ס'איז מורא'דיג, כ'קום אן צו זיין הויז, זעה איך ווי ער זיצט און לערנט, האט א ספרים שטוב, ארומגענומען מיט ספרים, ער זיצט און לערנט גמרא, האקט זיך גמרא רשי תוספות, אה, דארפסט וויין? טרעט ער אפ אביסל, און ער עפנט אויף די ערד אונטער זיך ווי ער לערנט, המקום אשר אני עומד שם, ער עפנט אויף, דו ווילסט תירושך ויצהרך, ער עפנט אויף און ער גייט אריין, ער האט אפאר מיני וויינען דארטן, דירעקט ער פארקויפט נישט פאר די געשעפטן, פון דארטן האבן מיר געקויפט וויינען, אה, ס'האט געהאט עפעס א מורא'דיגע טעם, די וויין, וואסערע וויין האסט געוואלט, עפנט ער עס אויף פאר דיך, מאכט א לחיים, און נאכדעם וואס דער עפנט ער אויף זיך, וואס עפנסטו אזויפיל וויינען? זאגט ער, פאר מיך איז אויך שבת, איך דארף אויך עפענען וויין פאר שבת, און האט אזוי ארומגעגעבן א איד א צדיק, דארט ממש, שוין, על כל פנים דער אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט דאס, אז ער וועט אונז געבן די וויינען מיט די oil, מיט די מיט די שעפעלעך מיט די לעמעלעך, וירחמינך, ער וועט דיך ליב האבן, ויברכינך, ער וועט דיך בענטשן, וישגרינך, און דיך פארמערן, ויברך ולדי דמעך, ער וועט דיך בענטשן דיינע קינדערלעך, די אייבערשטער זאל העלפן פאר יעדן איינעם געזונטע ערליכע אידישע קינדער, ואיבא דארעך, און די די פירות פון דיינע פון דיינע פון די ערד, ובירך וחמרך ומשחך, בקרי תורך, ועדרי ענך על ארעא דקיים לאבותיך למתן לך צו געבן פאר דיך. ברוך תהיה! עטס הערטס? ברוך תהיה! עס געבענטשט וועט ער זיין מכל העמים פון אלע אנדערע פעלקער, לא יהיה בך עס וועט נישט זיין ביי ענק עקר ועקרה, אזא זאך ווי נישט האבן קענען און נישט האבן קיין קינדער, דאס איז נישט קיין אידישע זאך דאס וועט שוין נישט זיין מער, פון דא און ווייטער וועט אייבערשטער העלפן ס'זאל אייביג זיין ביי יעדן איינעם, נישט נאר ביי די מענטשן, ובבהמתך, אפילו די בהמות, אויף אלעם, ס'וועט זיין אזא פארמערונג, ס'וועט נישט זיין קיין פלאץ ווי ס'זאל זיין stuck. ברוך תהא מכל עממיא, לא יהוה בך עקר ועקרה, ובבעירך. והסיר השם ממך, און די אייבערשטער וועט אוועקנעמען פון דיך כל חולי, אלע קראנקייטן, ליידער וועט ליידער, מ'גייט דאך אזויפיל אין שפיטאל, מ'זעט אידישע קינדער פון אלע שטאקן, און ס'איז ממש שרעקליך, דאס איז א גלות mentality, ס'האט זיך געענדיגט דאס. ווען משיח וועט קומען, די אייבערשטער וועט שיקן יעצט דא די גאולה, אלע זאלן ארויסקומען פון די שפיטעלער, כל חולי, אלע קראנקייטן, וכל מדווי מצרים, און די אלע מיני pain פון די מצריים, וואס איז דאס מדווי מצרים איז דא, וואס הייסט די pain פון מצרים, ס'איז אסאך פשט, הרעים, אשר ידעת, ס'איז דא אזא זאך אז אמאל א מענטש גייט דורך אזעלכע pain, אזעלכע עבדות וואס ער האט געהאט, אזעלכע traumas וואס ער איז דורכגעגאנגען, אזעלכע generational trauma פון slavery פון און פון ער איז נישט גארנישט ווערט ער איז א קנעכט ס'איז אלעס מצרים'דיגע זאכן דאס גייט מען אוועק נעמען כל מדווי מצרים הרעים אשר ידעת דו ווייסט גאנץ גוט פון וואס איך רעד יעדער ווייסט פון זיי וועם איך וועם וואס מען מיינט דא לא ישימם בך וועט זיי נישט לייגן מער אין דיך און נתנם אבער איי וואס גייט מען טון מיט די אלע זאכן מען וועט דאך עס לייגן מען האט דאך עס באשאפן פאר א reason. plenty, ס'איז דא plenty. קוק יעצט גוט זיך אום, פארוואס איז דא אזויפיל אנטיסעמיטן היינטיגע צייטן? ווייל ווען ס'וועט ארויפגיין אויף זיי, זאל מען נישט פילן שלעכט פאר זיי. יעצט זאל מען זיך גוט אריינקוקן, קוקט זיך גוט אריין, זיי קענען נאך תשובה טון, ס'איז אפאר פון די גרעסטע אנטיסעמיטן זענען גאר געווען די לעצטע פאר וואכן זענען אלע אידן, ווייסט נישט וואס צו טון, זענען זייער צומישט. okay, יעצט קענסטו זיך תשובה טון. אבער די אלע וואס טוען רשעות זענען שלעכטס פאר די אידן. קוקטס גוט אן, זיי לאזן זיך הערן זייער גוט, ס'איז א מורא'דיגע חסד פון הימל אז זיי לאזן זיך הערן פאר יעדן איינעם, זאל יעדער קענען זייער נאמען, אזוי ווען זיי וועלן באקומען די אלע מכות און די אלע מחלות, און זיי וועלן זאגן, אה, ס'איז די ריכטיגע פלאץ, זייער גוט, ס' belong ט עס. איך האב מיך געוואונדערט פארוואס די אייבערשטער האט באשאפן אזעלכע שרעקליכע קרענק. אה, ס'איז דא פאר וועמען. ונתנם בכל שונאיך, און וועסט אריינלייגן אלע דיינע שונאים, ווער ס'האט דיך פיינט און דיך שלעכטס טון, דארט וועט מען זיי אריינלייגן, דאס איז זייער simple, ס'איז פשוט, מ'דארף מסדר זיין די לעדלעך, ווייסט וואס כ'מיין? ס'דא מענטשן וואס טוען דאס professional, מ'קומט אריין אין די kitchen, ס'איז אויפגעווארפן אלעס, לאמיך מסדר זיין, די לעדל איז געמאכט פאר junk, ס'הייסט, ס'איז א junk לעדל? יא יא, ס'דא, junk האט אויך א פלאץ, דאס איז די פלאץ פאר די junk, ס' belong ט נישט אין די מילכיגע לעדל, און ס' belong ט נישט אין די fridge, דאס איז אין די junk לעדל, ס'איז דא גענוג junkies אויף די וועלט וואס זיי דארפן עס האבן, איך רעד נישט פון פון אונזערע זיסע דזשאנקעלעך, איך רעד פון די רשעות'דיגע junkies, די אלע דארפן ארויס, והכלת את כל העמים, און וועסט פארלענדן די אלע פעלקער, זאג זיי נישט, טייטש עס נישט איבער אויף ענגליש, זאלן זאגן אוי די תלמוד, ס'נישט די תלמוד, ס'איז די תורה, והכלת את כל העמים, פארלענדן די אלע פעלקער, אשר די אלע mentality פון די פעלקער, אשר ה' אלוקיך נותן לך וואס דער אייבערשטער גיבט פאר דיך. לא תחס עינך, דיין אויגן זאלן נישט דערבארמען זיך אליין אויף זיי, ולא תעבוד, זאלסט נישט דינען את אלהיהם, זייערע אפגעטשקעס, כי מוקש הוא לך, ווייל דאס איז נישט גוט פאר דיר, דאס איז א שטרויכלונג פאר דיר. איז גמר. כ'האב פארגעסן די פריערדיגע תרגום, צו כ'האב עס יא געזאגט, ויד השם מנח כל מרין כל מכתשא מצרא בישעיה דיד, דידעת, ולא ישבינן בך ויתנין מכל סנך. יעצט גייטס ווייטער, איז גמר. איז דאס מגר און איז דאס גמר. איז מגר. אמאל האב איך די שונאי ישראלים וואס זיי זיי זענען אזוי רשעות'דיג אז איך דארף גארנישט ענטפערן, איך זאג plain איז מגר. יא זוך עס יעצט נאך אויף די תלמוד. איז גמר יות קלם אמיו. און דאס פארלענדן די אלע אמות די אלע אומות אז השם אלוקך די יואב לך לא תחוס עינך עליהן זאלסט נישט רחמנות האבן אויף זיי לא תפלח יצת עבד צאן זאלסט נישט דינען זייערע געטשקעלעך הרי לתקלה יהיו לך ס'איז נאר א ס'איז א א כושל א נכשל ס'איז נישט גוט פאר דיך. איי, זאגסט מיך א גוטע זאך, ס'איז א ריזיגע, א ריזיגע פעלקער, וואס זיי זיי גייען זיך קעגן שטעלן קעגן דיך, און איך מיט מיין קליינע אידעלע וואס איז א point four point four point seven פון א פון א פערסענט פון די וועלט, איך גיי וואס? כי תאמר בלבבך, דו וועסט זיך זאגן אין דיין הארץ, די אייבערשטער ווייסט דאך שוין דאס אויכעט, די זאגן רבים הגוים האלה, ס'איז דאך אזוי פיל די אלע גוים, ממני, זענען דאך סאך מער פון מיך, איכה אוכל להורישם, וויאזוי קען איך זיי פארטרייבן? האהאהא, זאגט אויף דעם דער פסוק, זאלסט נישט זאגן אזוי נאר, פארזעצונג אם ירצה השם מארגן, קום צוריק מארגן צום שיעור צו זען וואס ער זאגט דא, דאס איז דאך אזוי מורא'דיג די חק פאר אונז ADHD, ווען זעמיר שוין אזוי ווי ענדליך אריינגעקומען, ניין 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 ניין, מארגן גייט עס ווייטער, הרי תאמר בלבך, סגיאין עממי האילם מיני, אך דיין איכול לסוריסכון, וויאזוי קען איך זיי פארטרייבן? ווי אזוי? מאנטאג פרשת עקב. יעצט גייען מיר אריין אין נביא, ישעיה הנביא. ישעיה הנביא, ישעיה הנביא זאגט אזוי, ותאמר, און דו וועסט זאגן, ישעיה מ ט, פסוק י ד, ותאמר, און זיי וועלן זאגן, די אידישע קינדער, די ציון וועט זאגן, ציון, זינגטס מיר, ציון, אה, דאס דארף מען זינגען אפשר אין א הייל, ניין? okay, מ'וועט באלד זינגען דאס אין ציון אין הייל. ותחזינה עינינו בשובך לציון. ציון! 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 ותאמר ציון, ציון וועט זאגן, עזבני השם, דער אייבערשטער האט מיך פארלאזט, ווייל ס'וועט זיין אזוי לאנג, מ'וועט שוין זיין fatigue, מ'וועט זאגן, דער אייבערשטער האט מיך פארלאזט, והשם שכחני, חס ושלום, מ'וועט מיינען אז דער אייבערשטער האט אונז פארגעסן, ווייל דאס, לאמיר גיין back, let's let it in historical perspective, די גאנצע צפת דא איז פאר הונדערט יאר געווען desolate, די גאנצע ירושלים איז געווען desolate, ס'איז געווען פארקראכן, קוים א אידעלעך האבן געוואוינט דא, אויסגעארעמט, די אלע גרויסע שיינע שטעט וואס ווערט described אין משניות און די גמרא, דאס איז געווען gone, און ס'האט נישט אויסגעקוקט ווי anywhere soon אז ס'גייט זיין אנגעפילט מיט אידן צוריק, מ'האט זיך געמוטשעט, אפילו אידן זענען ארויפגעקומען דא האט מען זיך געמוטשעט מיט ארעמקייט. און מיט מיט הונגערס און מיט earthquakes, ס'איז געווען אזא מין שרעקליכע דורכגאנג אנצוקומען ארויף קיין ארץ ישראל, מ'האט נישט גע'חלומ'ט אזא זאך, זאג פאר איינעם פאר 200 יאר צוריק אז ס'גייען זיין אין 200 יאר שפעטער דא גייען זיין דא millions of אידן, זאגסטו אה דו רעדסט פון משיח'ס צייטן, יא, רעכט פון משיח'ס צייטן, אבער מ'וואלט נישט גע'חלומ'ט אז א זאך זאל זיין אז אונז קען דיינע אייניקלעך, דיין אייניקל, דיין איר אייניקל, גייט זיצן אזוי, און ס'זאל זיין א גלאז אין front פון אים, און די גאנצע וועלט וועט קענען מיטהאלטן ווי אזוי זאגט די נבואה, וואס איז געזאגט געווארן 2000 יאר צוריק, אז ציון האט געמיינט אז דער אייבערשטער האט אונז פארלאזט, אונז פארגעסן חס ושלום, ואמרת ציון סלק שכינתא השם מעיני, והשם רחקני. זאגט די נביא, התשכח אשה עולה, עוללות ויונקים, יא, א קליין קינד, האט שוין אמאל א מאמע פארגעסן פון א קליין קינד? מרחם בן בטנה, האט שוין אמאל איינער וואס האט מרחם געווען פון א קינד, זיך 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 אפגעלאזט פון א קינד וואס דארף זיך צוקומען צו איר, וואס מ'דארף נאך יונק זיין, מ'דארף דאס איבערלאזן דאס קינד, איז דא אזא זאך? זאגט ער, גם אלה תשכחנה, אפילו טאמער ס'איז דא אזא זאך, און ס'איז שוין געווען אזאנס, אז טאטעס און מאמעס זאלן פארלאזן דאס קינד נעבעך פאר whatever reason, אבער ואנכי לא אשכחך, איך פארגעס דאס נישט, איך בין נישט אזוי ווי human beings, human beings קענען פארגעסן, ס'איז אמת, אבער אפילו א מאמע און אפילו א טאטע קען פארגעסן אמאל אזא זאך, אבער נישט איך, איך בין נישט קיין human being, דער אייבערשטער איז גרעסער פון אלעם. נאר דא נאך א פשט וואס דאס מיינט דא, די אידן וועלן פילן א guilt, guilty feeling, גלייך נאכן באקומען די מתן תורה האבן אונז ליידער געזינדיגט מיט די עגל, און אונז האבן געזאגט אלה אלהי ישראל, דאס איז גאט, די אלה איז געווען א scary ווארט, די A word, זיי האבן געזען דאס איז געווען א שרעקליכע ווארט, און זיי האבן מורא געהאט אז רבונו של עולם דו פארגעסט דאך נישט אלעס, וואס מיינסטו דו פארגעסט נישט אויך נישט מיינע עבירות, דו פארגעסט נישט די די עגל אויך נישט, וויאזוי גייסטו אונז, how will you ever forgive us completely? זאגט די תורה, זאגט דער נביא, גם אלה תשכחנה, דער אלה וועל איך אויך פארגעסן, אבער דאס וואס ער זאגט ביי נעשה ונשמע, ביי אנכי השם, ואנכי לא אשכחך, די אנכי גיי איך נישט פארגעסן. זאגט דער דער נביא זאגט ער יעצט אזוי, הא אפשר דאתנשי איתתא ברא, איז דא אמאל א זאך אז א מענטש זאל פארגעסן איר קינד, מלרחמא על בר מאוה, מען זאל פארגעסן פון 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 איינער וואס וואס האט ליב דאס קינד, מטיבא כנישתא דישראל ואמרת, ווען די קינדער וועלן צוריק קומען די כנסת ישראל, ווען זיי וועלן זאגן אם לית קדמוהי אתנשאי, אויב עס איז נישטא קיין שכחה ביי דיר רבונו של עולם, דילמא לא מתנשנא לי, אפשר האסטו נישט פארגעסן, יא זה עבודת עגל דדהב, אז האט מען געמאכט א עגל הזהב, אמר ליה נביא, זאגט דער נביא, אף אלין אתנשיין. דאס וועל איך אויך פארגעסן. מתיבא ואמרה לה, און זי ענטפערט, אם אית קדמוהי אתנשאי, אויב ס'איז דא אזא זאך ווי פארגעסן, דילמא מתנשי לי ית דאמרת בסיני נעבד ונקבל, אפשר האסטו פארגעסן דאס וואס מ'האט געזאגט נעשה ונשמע? מתיב ואמר לה, ענטפערט צוריק און זאגט, מימריי לא ירחקינך, די אנכי, דאס גיי איך נישט פארגעסן. זאגט דער נביא ווייטער, הן על כפיים. איך געדענק דיך פאר אייביג, אזוי ווי איך וואלט דיך איינגעקרעצט אין מיין כפיים אין מיינע הענט. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, פארוואס? בשביל ישראל, וועגן דיך האב איך באשאפן די גאנצע וועלט, די whole וועלט, אז ס'עקזיסט נאך, זאלסטו וויסן אז מ'האט דיך נישט פארגעסן. דאס איז די list, דאס איז די symbol. אז דו זעסט די וועלט שטייט נאך, דאס מיינט זאגן מ'האט דיך נישט פארגעסן, ווייל די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן פאר דיך. חקותיך. איז איינגעקריצט, חומותיך נגדי תמיד, דיינע מויערן זענען שטענדיג אקעגן מיך, איך זאל זיי געדענקען צו בויען, ס'ליגט אין front פון מיך אייביג. כהוג, כדאל גדין את ציור קדמי שירך לקיבלה תדירה. מהרי בנויך, דיינע קינדער וועלן זיך איילן צו תשובה טון, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאי, די וואס האבן צעשטערט און חרוב געמאכט, די אלע עבירות, די אלע זאכן, גייט מען אוועק גיין, זיי וועלן אוועק לויפן, זיי וועלן ארויס גיין פון דיר, זיי וועלן אנטלויפן פון דארטן. יוחין בנייך אבותייך, מפגרך ומחרבך מינך יגלום. שאי סביב עינייך וראי, הייבטס אויף ענקערע אויגעלעך און קוקטס ארום און זעהטס, וועט איר זעהן א מורא'דיגע זאך, כולם, אלע מענטשן פון איבער די גאנצע וועלט, כאטשיג מ'איז שוין געווען איינגעוואוינט, מ'האט געמיינט מ'איז א רוסישע איד, מ'האט געמיינט מ'איז א אונגארישע איד, מ'האט געמיינט מ'איז א תימנישע איד, מ'האט געמיינט מ'איז א Ethiopian איד, כולם, אלע, נקבצו באו לך, זיי קומען זיך צוזאם צוריק אהיים, מ'קומט אהיים צוריק, חי אני איך שווער נאום השם שרייבט אונטער אייבערשטער, א signature פונעם אייבערשטן דאס. כי כולם כעדי תלבשי ותקשרם ככלה, אזוי ווי ווען א כלה האט זייער ליב זיין חתן, איר חתן, באקומט זי מתנות, באקומט א jewelry, זאגט wow שכוח, לייגט אראפ די jewelry מיט אזא מין ליבשאפט, נאכדעם באקומט זי נאך א jewelry, זאגט זי נישט, אה איך האב גענוג שוין, איך האב באקומען שוין א רינגל so ס'גוט, געב מיר נישט די choker. ניין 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 געב מיר די choker, מ'לייגט עס ארויף, באקומען נאך א רינגל, איך האב דאך 10 פינגערס, לייג ארויף נאך א פינגער, איך האב דאך דאס, יענץ, א שיינע קלייד, אלעס נעמט זי מיט אזא אהבה, פארוואס? ווייל פון ווי קומט עס? פון איר חתן. so דאס ליבשאפט, דער אייבערשטער זאגט אלע מיני אידן וועלן אנקומען דא, אלעס כולם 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 נקבצו בו לך, כי כולם כעדי יתלבשו יתקשרו ככלה, און זיי ווי באצירן זיך אזוי ווי א כלה, זקיפי ירושלים סחור סחור אנך וחזו, כל בני עם גלוותך מתכנשין ואתין לגבך, אלע מענטשן פון גלות טריבן זיך צוזאם, זיי קומען אריין אין דעם לאנד, כי ימנו. איך שווער דיך, אמר השם זאגט דער אייבערשטער, הרי כולהון ליך כלבוש דיקר, אלעס איז מיר אזוי ווי א הערליכע לבוש, ועובדיהם בגבך כקישוט כלתו אזוי ווי באצירונגען פון א כלה, כי חורבותיך ושוממותיך, ווייל דיינע חורבות און דיינע וויסטענישן וואס דו האסט געמיינט אז א חורבה, מען קען נאך אפילו זען דא אויך אמאל א חורבה און א וויסטעניש. וארץ הרסיסייך און דיינע צעשטערטע ערטער, כי אתה תצר מיושב, ווייל יעצט זאלן זיי אזוי אנפילן, עס וועט ווערן ענג פאר אלע, עס איז נישט האבן קיין פלאץ פאר יעדן איינעם, אזוי ווייט ורחקים מבלעך, און עס וועט וועלן זיך דערטרייבן, דערווייטערן די וואס פארדארבן דיך, אלע וועלן אוועקגיין. אריך אבותיך וצדיתיך וארם מפגריתך, ארי כאן תדחקם מיוסף, ויתרחקם מסלמך. לאמיר גיין צו די נעקסטע location פאר תהלים. מורא'דיג מורא'דיג דא, די גאנצע בארג איז הערליך שיין, ביי יעדע ישעי' הנביא זאגט מיך Abe, Abe גאלדמאן קום אהער זאג העלא זאג עס איבער פארן עולם דא. Abe איז דא א צפת'ער איינוואוינער דא, און נישט נאר א צפת'ער איינוואוינער, ער העלפט אידן קומען דא וואוינען, אדער איינשטיין, אדער long term short term אלעס. Rentals יא. Rentals. וואס מען דארף נאר, tours, photography, activities, workshops פאר אלע די אידן. ער איז א call boy, ער איז זייער זייער talented, ער איז א אייניקל פון די אלעמען באלימטע בארימטע באלימטע באליבטע באוויסטע ר' משה גאלדמאן, יא, און שבת האבן מיר פארברענגט אונז האבן מיר געזינגען נאך א גאנצע ביכל פון וויפיל ניגונים? איבער 300. איבער 300 ניגונים, גלייב מיר מ'האט כמעט געזינגען אלעס, הלוואי, נאכנישט אלעס, אבער זאגט ער מיך אז וואס ווי ליגט שיינע ווי? שיינע ווי 20 מינוט פון דא, ממש. נחמו נחמו עמי. צו מיר יעצט געלערנט שיין, זאגט ער דא, זאג איך oh wow, סי, און מען רעדט אביסל וועגן ווייטער, דער שם עבר, בית מדרש שם ועבר איז דא אראפ די בארג, יא? יא, ווי יעקב אבינו געלערנט. יעקב אבינו געלערנט, גייטס קומען, ס'איז unbelievable. און און וואס נאך האסטו מיר געזאגט דא, אז ס'איז דא נאך אפאר קברים דא פון צדיקים. יא זיכער, גרויסע צדיקים, די ארי הקדוש. נחום גמזו, די ארי הקדוש, unbelievable. So ווער ס'דארף reach ן out צו אייבי, אברהם האסט נאך א נאמען, ניין? אברהם אביש. אברהם אביש, הייליג. So ער איז א שדכן פאר הייזער, פאר דירות, און פאר סיי וואס אין צפת, און available פאר פאר די next part פון זיין life, attention שדכנים. Okay, געוואלדיג. שכוח. So זאגט די הייליגע תהילים דא, יעצט דוד המלך, זאגט אונז תהילים, שגיון לדוד, אפילו דוד קען מאכן mistakes אויכעט. ער האט געמאכט א mistake זאגט ער דא. וואס הייסט? ער זאגט רש"י, רש"י האט דא צוויי פשטים, איין פשט איז אז ס'איז געווען נאך א instrument וואס האט געהייסן שגיון. ס'איז געווען א instrument. מנחם אמר שגם זה אחד משמות הזמר על שם הכלי. ס'איז אויף די כלי פון די musicians האבן זיי געהאט אזעלכע, ס'איז געווען שמינית, ס'איז געווען די מין אלע וואס מ'האט אויסגערעכנט שוין אמאל. איז אויך געווען איין זאך. און נאך זאגט רש"י ורבותינו פירשו לשון משגה שנתוודה ונתפלל על שגיון שאמר שירה על מפלתו של שאול. ער וואלט נישט געדארפט זאגן קיין שירה אויף די אויף די פאל פון מפלה, פאל, מפלתו, די falling, מפלתו, אה okay. מפל איז פאל, יא? און פאל איז פאל. און אלעס איז יא. So ער האט נישט געדארפט זאגן קיין דאס. זאגט ער שגיון לדוד, ס'איז געווען א שגיון לדוד אשר שר לה', אז ער האט געזינגען א שירה צום אייבערשטן על דברי קיש בן ימיני, דאס מיינט שאול המלך האט מען אנגערופן קיש בן ימיני פאר אפאר פשטים, איינס ווייל אזוי מענטשן אזוי ווי א קיש איז ווייסט מען גלייך א certain color, דאס איז די color פון Ethiopian, דאס מיינט דאך קלאר מען דארף נישט פרעגן צוויי מאל איז עס יא ניין ס'איז, אזוי אויך איז דא אזא מענטש וואס איז אזוי שיין אז מען קען דערקענען אזוי די זעלבע זאך אזוי ווי משה רבינו'ס ווייב האט געהייסן א אישה כושית. ס'מיינט נישט אז די color איז געווען, ס'איז געווען אזוי קלאר, אזוי קלאר ווי די טאג אז דאס איז די color, אזוי קלאר איז געווען די שיינקייט, אדער נאך אפאר פשטים וואס מ'קען זען דא, רש"י זאגט מה כושי משונה בעורו, אף שאול משונה במעשיו, ער איז געווען unique. השם אלקי בך חסיתי, באשעפער מיין גאט, אין דיך באשיץ איך מיך, הושיעני, העלף מיך, מכל רודפי, פון אלע וואס רודפ'ן מיך, והצילני, און ראטעווע מיך, פן יטרוף כארי נפשי, טאמער וועט מיך פארציקן אזוי ווי א לייב, מיין זעל פורק וועט צעברעכן, ואין מציל, און קיינער וועט מיך נישט ראטעווען פון אים, ווייל ער איז דאך א קעניג, און ער האט א גאנצע authority. בעט איך דיך השם אלקי באשעפער מיין גאט, אם עשיתי זאת האב איך טאקע דאס געטון מיט שלעכטע intentions, אם יש עול בכפי, אויב ס'איז טאקע דא א אומרעכט אין מיינע הענט, אם גמלתי שור מרע, אויב איך האב אים צוריקגעצאלט שלעכטס פאר דעם וואס ער האט מיך געטון, ואחלצה צוררי ריקם, איך האב אויסגעטון דעם מלבוש פון מיינע פיינט ליידיג, וואס איז געווען די מעשה איז אז דוד האט געוואלט ווייזן פאר שאול אז בעצם קען ער אים הרג'נען, ס'איז nothing פאר אים, נאר ער הרג'ט אים נישט ווייל ער רעספעקט ער וויל אים נישט הרג'נען, but ער קען, so וואס האט ער געטון? עס עס זיך יעדער געזאגט דו קענסט נישט אפילו צוקומען צו אים, ער זאגט אים האט אראפגעשניטן א חלק פון זיין קלייד, קליידעלע, איך האב געקענט פאר די זעלבע געלט אפשניידן דיין קאפ און דיין פיס, איך מיין אלעס, נאך נישט, ווייל איך האב דיך נישט געוואלט הרג'נען, אבער כאטש ווילסטו וויסן אז seriously אז. אוי, אם גמלתי שור מרע, אויב איך האב צוריקגעצאלט שלעכטס פאר דער וואס האט מיך געטון, ואחלצה צוררי ריקם, איך האב אויסגעטון די מלבוש פון מיינע פיינט ליידיג, וואס טייטש, איך האב אפגעשניטן די עק פון זיין מלבוש ווייל איך האב אים פיינט, נאר כדי אים צו ווייזן אז איך האב אים געהאט אין מיינע הענט און איך האב אים נישט געהארגעט, פארקערט, איך האב אים ארויסגעוויזן מיט דעם א חסד. איז ירדוף אויב נפשי, אויב איך האב עס יא געטון מיט פיינטשאפט, דעמאלט זאל דער פיינט מיך נאכיאגן וישיג, ער זאל מיך טאקע דערגרייכן, וירמס לארץ חיה, ער זאל צוטרעטן מיין לעבן ביז צו דער ערד. וכבודי און מיין כבוד לעפר, זאל ער דערנידערן ביז צו דער ערד, ישכן סלה. זאל מען זען נעקסטע וואך ווייטער. יעצט גייען מיר לערנען משניות מסכת תרומות פרק ג'. וועלכע משניות האסטו? תרומות מעשרות. תרומות מעשרות, וואו. אז יעצט געווען תרומות. זייער גוט, האסט מיך ארויסגעהאלפן דא. תרומות פרק ג'. ס'איז מורא'דיג, זעסט באשערטע זאך, גיב א קוק דא. אברהם איז געקומען דא מיט איין ספר אין האנט. משניות האט יעצט געהאט מסכת תרומות, ער האט נישט געוואוסט אז מ'גייט לערנען מסכת תרומות יעצט. ס'איז ממש באשערט פון הימל. Wow. איך וויל אבער פילן די ערד פון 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 דאס. ווי קען איך זיצן אויף גראז דא? איז דא גראז דא? די גראז איז אבער נאס, ניין? ווייל מ'רעגנט עס יעצט. Okay, דא האסטו. אה, קוק אן, הייליגע בלעטל. Okay. דו ביסט comfortable? Shout out פאר נחמן צבי און שרגא שמואל האלטן די קעמערע אין די האנט. מ'זעט די muscles שטארצן ארויס. ווייל ס'איז נישטא קיין טיש דא ווי מ'לייגט עס אראפ, האלטן זיי עס אין הענט, שכוח שכוח, thumbs up פאר זיי, thumbs up. און נחמן צבי א shout out ווייל ער מאכט די shorts, אלע shorts דו זעסט כמעט אלע shorts מאכט ער, צווישן אים מיט פיני מאכן זיי די shorts, תקלעטש תקלעטש. אה, מ'קען נישט הערן אלע פייגלעך קלאטשן מיט. Okay. So יעצט גיימיר לערנען אזוי, התורם קישות. אויב איינער ער שיידט אפ א cucumber, ונמצאת מרה, און ס'ווייזט זיך אויס אז ס'איז געווען ביטער. ס'טייטש אזוי, אין other words, די גאנצע משנה גייט מען רעדן פון דא, אויב ס'איז געווען אזוי ווי א typo. כ'האב געוואלט ארויסנעמען פון דא מעלאנע, מ'קען אוי ס'איז א pineapple. ער האט געוואלט זאגן אז דאס איז אזוי, און oops, דאס איז דאס. א oops moment. זאגט די משנה אז עס איז איטס גארנישט. התורם קישות ונמצאת מרה, אבטיח ונמצאת סריח. ער זאגט אבטיח, אבטיח, הלא סכין, אבטיח. א מעסער, א מעלאנע. און ער עפנט אויף, אלע ווערים קומען ארויס פון דארטן, סריח, ס'איז סרחת. תרומה ויחזור ויתרום. ס'הייסט טאקע תרומה, אבער דארף עס נאכאמאל אפשיידן. אבער אויב ער האט א תורם, איינער שיידט אפ חבית של יין, א פאס פון וויין, און ער עפנט עס אויף, אה, this wine, you have to taste it. ער taste עס, apple cider vinegar, אדער worse. ס'איז ס'איז חומץ, ס'איז ווי הייסט עס? עסיג. אם ידיע שהיתה של חומץ עד שלא תרמה, אויב האט ער שוין געוואוסט פארדעם אז ס'איז געווען עסיג נאך פאר ווען עס איז נאכנישט ווען ער האט נאכנישט געהאט געמאכט תרומה, דעמאלטס אינה תרומה הייסט בכלל נישט קיין תרומה, אם משתרמה, אויב זייט ווען ער האט צוגעשטעלט א חמיצה איז עס געווארן עסיג, הרי זה תרומה איז עס תרומה, אם ספק אויב ס'איז א ספק ווען ס'איז געווארן עסיג, תרומה הייסט עס תרומה, ויחזור ויתרום מ'זאל נאכאמאל אפשיידן תרומה. הראשונה, די ערשטע תרומה אינה מדמעת מפני עצמה, מאכט נישט קיין מדומה פאר זיך אליין, וואס הייסט מדומה? אז ס'איז געמישט? סא אויב ס'איז אריינגעפאלן א חלק א תרומה אין 99 חלק פון חולין, ווערט נישט די גאנצע 100 אסור צו א ישראל, ווייל תרומה איז דאך נאר פאר כהן, און מ'דארף עס נישט פארקויפן פאר כהן, אזוי ווייל. ניין, דאס איז מיט דעם איז מיט א עין. פאלט אריין אין mixture פון regular זאכן. ס'פאקט יא, ס'פאלט אריין אין mixture ווייל תרומה מעג נאר א כהן עסן. יעצט אויב עס וואלט אריינגעפאלן אין א קליינע חלק וואלט איך געזאגט אה עס קען דאס תרומה קען דאס קען דאס פארקויף איך אלעס פאר א כהן, דעמאלטס ער קען עס עסן ווייל דאס איז ער קען עס for sure עסן. but טאמער ס'איז דא 99 און איין פיופ פאלט אריין דארטן, דעמאלטס מאכט עס נישט מדומע פאר זיך אליינס. ווי אזוי אין א regular חולין, ס'איז נישט אזוי ווי די regular חולין, ואין חיוב עליה חומש, מ'איז נישט מחיוב אויף איר קיין חומש. אויב מ'עסט תרומה בשוגג דארף מען צולייגן א פערטל פון וואס מ'האט געגעסן און געבן צום כהן. די משנה זאגט חומש א פינפטל, ווייל צוזאמען מיט די חלק פון לייגט עס איר פינף גלייכע טיילן. זאגט די משנה אז דא ביי אונזער פאל מ'איז נישט מחיוב צו צולייגן א חומש אויב מ'האט געגעסן בשוגג, וכן השניה די זעלבע איז ביי די צווייטע תרומה. משנה בית, נפלה אחת מהן, אויב איינער פון זיי איז אריינגעפאלן לתוך החולין אין חולין'דיגע פרוכט, אינה מדמעתן איז זיי נישט מדמע. נפלה שניה, די צווייטע איז אריינגעפאלן למקום אחר אין א צווייטע פלאץ, ווי דארטן איז דא חולין'דיגע פרוכט, אינה מדמעתן איז זיי נישט מדמע. נפלו שתיהן, אויב ביידע תרומות זענען אריינגעפאלן למקום אחד אין איין פלאץ, מדמע זענען זיי מדמע, כקטנה שבשתיהן, לויט די קלענערע פון ביידן. משנה ג', השותפין שתרמו, אויב ס'איז דא צוויי שותפים, זיי האבן געהאט בשותפות תבואה, און זיי האבן אפגעשיידט תרומה, זע איך אז ער איינער נאכן צווייטן. רבי עקיבא אומר, תרומה שניהם תרומה, ביידע איז תרומה הייסט תרומה. חכמים אומרים תרומת ראשון, די ערשטע הייסט תרומה. רבי יוסי אומר, אם תרם ראשון, אויב די ערשטע האט אפגעשיידט כשיעור, וויפיל די שיעור איז, א פופציגסטל, אין תרומת השני תרומה, איז די תרומה פונעם צווייטן נישט קיין תרומה, אם לא תרם ראשון כשיעור, און אויב די ערשטע האט נישט אפגעשיידט וויפיל די שיעור איז, תרומת השני תרומה, איז די תרומה פון די צווייטע תרומה. משנה ד', במה דברים אמורים בשלא דיבר, ווען איינער פון די שותפים האבן גארנישט געזאגט, אבל הרשה, אויב ער געגעבן רשות, ער האט געזאגט יא, יא, שייד אפ, את בית בן ביתו זיין שטוב מענטש, או את עבדו זיין קנעכט, או את שפחתו זיין דינסט, לתרום אפצושיידן, תרומתו תרומה, ווייל ער זאגט שלוחו של אדם כמותו. ביטל, אויב דער באס האט מבטל געווען די שליחות, אם עד שלא תרם, אויב נאך פאר די שליח האט אפגעשיידט ביטל האט ער שוין מבטל געווען, אין תרומתו תרומה, ואם משתרם, און אויב נאך אויב נאך וואס ער וואס ער האט אפגעשיידט ביטול האט ער מבטל געווען, תרומתו תרומה, איז זיין תרומה א תרומה. הפועלים, די ארבעטער, אין להם רשות לתרום, זיי האבן נישט קיין שייכות אפצושיידן, חוץ מן הדרכות, דרכות איז די טרעטערס. ביי רבי שייעלע איז געווען אורחים, בורחים און דורכים. right? אורחים זענען געווען געסט, בורחים זענען אנטלאפן פון די מיליטער, און זענען אנגעקומען דארטן, און דורכים זענען געווען וואס זענען געקומען דארטן אין טאקיי צו טרעטן, זיי האבן נישט געווען אזעלכע מער אזעלכע דורכים. ס'איז דא אורחים, ס'איז דא דורכים, דורכים איז א דריטע מדריגה ווייטער אוועק פון דארטן. די דרכות, די דורכים, דא רעדט מען נישט אזוי ווי ביי רבי שייעלע דארטן אז ס'איז געווען טרעטערס סתם ביי עם הארצים, נאר דא רעדט מען פון וואס זיי האבן זיך אפגעהיטן special ווייל זיי פלעגן טרעטן אויף די טרויבן אז זיי זאלן זיין ריין אייביג, דאס מיינט די דרכות דא. so, חוץ פון א דריכה, די טרעטער וואס צוטרעטן, זיי צוטרעטן די וויינטרויבן מאכן וויין, פונקט יעצט געזען א קליפ ווי רבי אלי צוטרעט וויין אויפן אויפן אויף די MDY שיעור. כ'ווייס נישט ווי ער לערנט יעצט, מסתמא אין חולין ערגעץ איז דא עפעס וויין וואס מ'טרעט אן. so שהן מטמאין את הגת מיד, ווייל זיי, די בעלי בתים פון די וויינטרויבן זענען גלייך מטמא די וויין קעלטער. פארוואס זיי זאגן מיינט אז מ'רעדט פון א עם הארץ, ווייל זיי זענען עם הארצים. okay. משנה ה', האומר, אויב איינער, ער וויל אפשיידן תרומת המעשר, זאל דעם וואס ער זאגט, תרומת הכרי זה, די תרומה פון דעם הויפן, בתוכו זאל זיין אינעם הויפן, ומעשרותיו און זיינע מעשרות בתוכו. אדער תרומת מעשר, תרומת מעשר זה, די תרומה פון דעם מעשר בתוכו זאל זיין אין אים. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט קרא שם, ער האט עס גערופן א נאמען. חכמים אומרים עד שיאמר בצפונו, ער דארף זאגן ווי אויכעט, אין די צפון זייט פון די בערגל, או בדרום אדער אין דרום זייט. רבי אלעזר חסמא אומר, האומר, אויב איינער תרומת הכרי, די תרומה פון דעם הויפן, ממנו זאל זיין פון אים, פון די תבואה וואס ליגט אין אים. עליו אויף אים זאל זיין תרומה פארן הויף, קרא שם, האט ער גערופן דעם שם, רבי אליעזר בן יעקב אומר, האומר עישור מעשר זה, א צענטל פון די מעשר, עשה תרומת מעשר זאל זיין תרומת מעשר, עליו אויף אים, קרא שם האט ער עס א נאמען געגעבן. משנה ו', ס'דא א מצוה אין די תורה צו ברענגען בית המקדש שבועות ביכורים, ביכורים איז די ערשטע געציילטיגסטע פרוכט פון בוים וואס איז געוואקסן פון ערד, און מען דארף עס געבן צו די כהן, און אין פסוק שטייט, ראשית ביכורי אדמתך, תביא בית ה' אלקיך. גייט מען יעצט זאגן אזוי. so די סדר פון אפשיידן איז, קודם די תבואה און די פרוכט זענען נאכנישט אפגעשניטן שיידט מען שיידט מען אפ ביכורים, מען צייכנט אן די ערשטע צייטונג מיט א בענדל און מיט א געמי, יא, מען זאגט אויף זיי, זיי זאלן זיין ביכורים, און נאכדעם ווען מען שניידט אפ די פרוכט, נעמט מען קודם תרומה, און נאכדעם מעשר ראשון און תרומת מעשר, און דערנאך מעשר שני. און די קומענדיגע משנה רעדט וועגן די פאל אז ער האט געענדערט די סדר, ער האט געמאכט, ער האט פארדרייט די יוצרות, און ווי אזוי איז דעמאלטס די דין? המקדים איינער האט קודם, קודם תרומה לביכורים, קודם האט ער געמאכט תרומה, נאך פאר ביכורים, מעשר ראשון, נאך פאר תרומה האט ער געמאכט מעשר ראשון לתרומה פאר תרומה, און מעשר שני האט ער געמאכט קודם לראשון פאר ראשון, אף פי שעובר בלא תעשה, כאטשיג איז ער עובר אויף א לא תעשה, מיט דעסטוועגן מה שעשי עשי, וואס ער געמאכט איז גוט און עס הייסט א גוטע אפשיידונג. פארוואס איז ער עובר א לא תעשה שנאמר וואס שטייט מלאתך ודמעך לא תאחר, זאלסט עס נישט פארשפעטיגן אפלייגן אויף שפעטער, ממילא ווייל ער האט געמאכט יענץ פארדעם האט ער עס פארשפעטיגט אזוי ווי כאילו איז ער עובר דעם לאו. משנה ז', און מנין פון ווי ווייס איך שיקדמו הביכורים לתרומה אז די ביכורים דארף זיין פאר תרומה? אז איך זאג אז ביכורים איז חשוב'ער, זה די ביכורים קרוי תרומה וראשית, ווערט דאך אנגערופן תרומה און ראשית, ווייל ס'שטייט ואת תרומת ידכם און ס'שטייט ראשית בכור אדמתך, וזה קרוי תרומה וראשית, און דער ווערט אנגערופן תרומה וראשית, אלא יקדמו ביכורים, פארוואס די טעם פארוואס זאל ביכורים זאל זיין פריער איז שהן ביכורים לכל, ווייל זיי זענען ביכורים אזוי ווי בכורים, זיי זענען די ערשטע. ותרומה לראשון און תרומה, פארוואס איז הייסט עס פאר מעשר ראשון? שהיא ראשית, ווייל ס'שטייט דארט אין די ווארט ראשית, און מעשר ראשון לשני, שיש בו ראשית, ווייל דארט נאך זאל ווארט ראשית אין די פסוק. משנה ח', המתכוון לומר תרומה, אויב איינער האט געוואלט זאגן ביים אפשיידן תבואה ער זאל זיין תרומה, און ער האט זיך, אז א מענטש זאגט ער לייג עס אריין אין די fridge, און עכט האט ער געוואלט מיינט זאגן לייג עס אריין אין די שמוץ וועש, ער האט נאר, he misspoke, ער האט נישט געמיינט דאס. המתכוון לומר תרומה, ער האט געוואלט זאגן תרומה ואמר מעשר, אה דאס זאל זיין מעשר, ער האט געמיינט זאגן תרומה. אדער מעשר, ער האט געוואלט זאגן דאס איז מעשר ואמר תרומה, ער האט געוואלט זאגן תרומה. אדער עולה ואמר שלמים, אדער שלמים ואמר עולה. שאיני נכנס לבית זה, איך וויל נישט אריין אין די הויז, ואמר לזה, ער האט געזאגט, איך וויל נישט אריין, ער האט געמיינט זאגן די צווייטע הויז. כאילו א נדר, שאיני נהנה לזה, איך וויל נישט זיין ואמר לזה, ער האט געמיינט דאס, לא אמר כלום, it means nothing. ווייל ער האט עס נישט געמיינט דאס, עד שיהיה פיו וליבו שווים, ס'דארף זיין סיי זיין מויל און סיי זיין הארץ דארפן זיין גלייך, אזוי ווי די בעל תהילים זאגט, שטייט מוציא שפתיך תשמור, וואס קומט ארויס פון דיין ליפן דארפסטו אפהיטן, אויך שטייט כל נדיב ליבו, ס'מוז זיין מיט די הארץ, so your heart and your mouth has to be aligned. משנה ט', הנכרי הגוי והכותי און הכותי. תרומתן און תרומה זייער תרומה איז א גוטע תרומה, און מעשרותיהם מעשר, והקדשן זייער הקדש. רבי יהודה אומר אין לנכרי ס'נישט דא ביי א נכרי די דין פון כרם רבעי. וחכמים אומרים יש לו תרומת הנכרי מיט די מעש, ער האט יא כרם רבעי, תרומת הנכרי די תרומה פון א גוי, מיט די מעש מאכט מדומה, וחייבין עי' חומש ורבי שמעון פוטר. רבי שמעון! רבי שמעון פוטר. זאגט די הייליגע גמרא, ברכות דף נ ד עמוד ב', וויאזוי פילסטו ביסט גוט מיט דעם? okay. אמר רב יהודה אמר רב, האט רב יהודה אמר רב נאכגעזאגט, ארבעה צריכים להודות, פיר type of מענטשן דארפן דאנקען דעם אייבערשטן, מאכן א ברכה. ווער זענען זיי? יורדי הים, די וואס גייען אריבער א ים, הולכי מדברות, די וואס גייען אריבער א שווערע מדבר, און מי שהיה חולה, און ווער עס איז געווען קראנק ונתרפא און איז אויסגעהיילט געווארן, און מי שהיה חבוש בבית האסורים, ווער עס איז געווען פארשפארט אין א בית האסורים ויצא און איז ארויסגעגאנגען. יעצט האט מען שוין געלערנט דאס, ווען מען האט געלערנט די קאפיטל תהילים, הודו לה' כי טוב, כי לעולם חסדו, וואס מען זאגט מנחה, אז דער בעל שם הקדוש האט מתקן געווען דאס, אז מען זאל זאגן ערב שבת, ווייל מען דארף דאנקען די אייבערשטער, ווייל יעדער איד איז דורכגעגאנגען די פיר זאכן דורכאויס די וואך, א מענטש גייט דורך די וואך, ער גייט דורך און ער פילט ער איז דורכגעגאנגען שווערע וואסערן, ער איז דורכגעגאנגען ימים, ער האט עס דורכגעמאכט, he survived, ס'איז שבת, ביסט דא, wow, you did it, you made it, דארפסט דאנקען דעם אייבערשטן, הולכי מדבריות, מען גייט דורך פארוויסטע פלעצער, מען פילט, there's no purpose, איך פיל איך בין אין א מדבר, איך בין דארשטעריג, איך האב נישט, איך האב נישט קיין, איך פיל איך פיל ליידיג, ביסט אין א מדבר, ביסט עס דורכגעגאנגען אויכעט, אדער א מענטש איז נעבעך sick, ער גייט דורך illnesses, ער גייט דורך physical illness, emotional illness, spiritual illness, ער גייט חולי הנפש, חולי הגוף, חולי הנשמה, אלע מיני חולים, און צום סוף מען היילט זיך אויס, מען כאפט מען נעמט זיך צוזאם די כוחות און מען היילט זיך אויס, אדער אמאל איז איינער איינגעשפארט, נעבעך, ער איז, it's not his fault, ער איז נעבעך, ער איז נעבעך אין א תפיסה, אבער ער איז אויך ארויסגעגאנגען פון דעם יורדי הים מנלן, פון ווי ווייסט ער יורדי הים? דכתיב וואס שטייט? יורדי הים באניות, די וואס גייען אראפ דארטן אין ים מיט די שיפן, נאכדעם שטייט דארטן המה ראו מעשי השם, זיי האבן געזען דעם אייבערשטנ'ס וואונדער ואומר, נאכדעם שטייט ויעמד רוח סערה, דער אייבערשטער האט אויפגעשטעלט א שטורם ווינט, יעלו שמים ירדו תהומות, די כוואליעס הייבן אויף די שיף אראפ ביזן הימל, ירדו תהומות און אראפ ביז אונטן, אזוי גייט א מענטש'ס body און זיין נשמה גייט. ס'פליט ארויף און אראפ, ואומר שטייט יחוגו ויענו כשיכור, זיי דרייען זיך שאקלען זיך אויף די שיף ווי אזוי ווי א שיכור, ואומר דארט שטייט ויצעקו אל ה' בצר להם, מען שרייט אויס צום אייבערשטן ווען מען איז אזוי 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 ענג, וממצוקותיהם, פון זייער ענגשאפט יוציאם, וועט ער זיי ארויסנעמען, ואומר די פסוק זאגט ווייטער יקום סערה לדממה, אז דער שטורם וועט ווערן שטיל, ס'איז צו פירן גרינג צו די שיף, ואומר די פסוק זאגט ווייטער וישמחו כי ישתוקו, די מענטשן אויף די שיף וועלן זיך פרייען אז די כוואליעס האבן זיך אפגעשטעלט, ואומר און די פסוק זאגט ווייטער, וואס שטייט נאכדעם, יודו לה' חסדו, די אייבערשטער, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן פאר זיינע חסדים, ונפלאותיו, און זיינע וואונדער, פארציילט מען לבני אדם, פאר אלע מענטשן גייט מען ווייסט וואס איך האב געהאט, ווייסט וואס א נס איך האב געהאט, זאגט מען עס ברבים. יעצט ווייס איך די ימים, א הויכע מדבר איז מדבר, ווי ווייס איך וועגן די מדבר? דכתיב האט אין זעלבע פסוק שטייט דאס אין זעלבע קאפיטל, תעו במדבר בישימון, זיי האבן ארום געבלאנדזשט דארט אין די מדבר דרך עיר מושב לא מצאו, זיי האבן נישט געטראפן א וועג ווי זיי זאלן זיך פירן צו א באוואוינטע שטאט, וואס האבן זיי געטון? ויצעקו אל ה', זיי האבן געשריגן און געבעטן צום אייבערשטן, און וואס האט דער אייבערשטער געטון? וידריכם, און האט זיי געפירט דארטן בדרך ישרה אויף א גלייכן וועג, וואס האבן זיי געטון? יודו לה' חסדו, זיי האבן געדאנקט דעם אייבערשטן פאר זיינע חסדים ונפלאותיו לבני אדם, און דא שטייט ווייטער מי שחלה ונתרפא, ווי ווייסט מען אויב איינער קראנק געווארן און איז אויסגעהיילט געווארן, דכתיב וואס שטייט, אווילים, נעבעך די די זענען אווילים, נאראנים, נארישע מענטשן, מדרך פשעם וועגן זייערע זינד זיי האבן געטון, אינם חוטא אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. ומעוונותיהם יתענו, זענען געווארן געפייניגט צוליב זייערע זינד, כל אוכל לתאו נפשם, און יעדעס עסן שמעקט זיי נישט צו עסן, ווייל זיי זענען נעבעך קראנק, זיי האבן נישט קיין אפעטיט. און וואס טוען זיי? ויזעקו אל ה', זיי שרייען אויס, אוי! זיי שרייען אויס צום אייבערשטן בצר להם, אוי זיי שרייען אויס מיט אזא געבעט ווען ס'איז אזוי ענג, ישלח דברו וירפאם, די אייבערשטער האט נאר געשיקט זיין רייד, און דאס האבן זיי שוין אויסגעהיילט, דער אייבערשטער האט שוין געשיקט דיין דיבור, ס'זאל זיין okay, אלעס זאל זיין גוט, יודו לה' חסדו, וואס טוט מען דא, דאנקען דעם אייבערשטן פאר זיינע חסדים, ונפלאותיו לבני אדם, מי שהיה חבוש בביתו שעיר בן דלא פרעגט די גמרא, וויאזוי ווייס איך טאמער איינער געווען אין תפיסה און איז ארויסגעקומען אז מ'דארף דארף בענטשן גומל, דכתיב וואס שטייט יושבי חושך וצלמוות, די מענטשן וואס זיצן אין די darkness, זיי זעען נישט די light, זיי זענען אזוי נעבעך אין די darkness, כי המרו אמרי אל, דאס איז געווען די עונש ווייל זיי האבן געמיינט אז נישט אלעס קומט פון גאט, זיי האבן געמיינט אז דאס גייט זיי ברענגען די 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 דאס גייט זיי היילן, דאס גייט זיי העלפן, דאס גייט זיי דאס, זיי האבן זיך זיי האבן זיך אפגעטון אז דער אייבערשטער איז דא די גרעסטע בעל מופת, זיי האבן געמיינט אז מען גייט טרעפן די מופתים אין אנדערע פלעצער, המרו אמרי אל, זיי האבן עס איבערגעטוישט דעם אייבערשטן ערגעץ אנדערש, און ממילא זענען זיי זיצן אין א תפיסה, זיי didn't see the light, די אור השם, די אור פניך. ואומר און שטייט יוציאם מחושך ואומר האבן זיי געזאגט ויזעקו אל השם זיי האבן זיך געכאפט וואס גייט פאר האבן זיי אויסגעשריגן באשעפער ווייז מיר דיין light באשעפער איך וויל דיך זען איך וויל זען קיי מסתתר איך קען מער נישט ווייטער איך וויל דיר זען באווייז מיר דיין פנים קיי מסתתר איך קען מער נישט ווייטער איך וויל דיר זען באווייז דיין פנים. אוי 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 קום ארויס פון באהעלטעניש איך וויל דיר זעהן איך קען דיר נישט אוי קיין מסתתר. זיי האבן אויסגעשריגן צום באשעפער בצר להם ואומר וואס זאגט די פסוק נאכדעם יוציאם מחושך וצלמוות די אייבערשטער נעמט ארויס פון די darkness און פון די ווינצטערע טויב תפיסה ואומר נאכדעם שטייט יודו לה' חסדו מען דאנקט דעם אייבערשטן פאר זיינע חסדים ונפלאותיו זיינע וואונדער לבני אדם אין front פון אלע מענטשן. פרעגט די גמרא, okay, יעצט ווייס איך שוין אז די אלע פיר דארפן בענטשן, אבער מאי מברך, וואס בענטשן זיי? ברכת המזון, וואס דארפן זיי יעצט טון? אה, זייער גוט האסטו געפרעגט, אמר רב יהודה, ברוך גומל חסדים טובים, מען בענטשט אויף ברכת הגומל, אביי אומר וצריך להודיע קמי עשרה, אז די גומל דארף מען זאגן פאר 10 מענטשן, דכתיב, ווייל עס שטייט וירוממוהו בקהל עם, אז מען זאל מען זאל לויבן דעם אייבערשטן ביי א איינזאמלונג, וואס א קהל עם מיינט געווענליך א מנין. מר זוטרא אמר רב תרי מינייהו רבנן אז פון די צוויי, אז פון די 10 דארף מען זיין צוויי תלמידי חכמים, שנאמר, ובמושב זקנים יהללוהו, זקנים מיעוט שניים איז צוויי, זקן מיינט א תלמיד חכם, ס'זאל זיין צוויי זקנים. מתקיף לה רב אשי ואימא כולהו רבנן, ווער זאגט אז ס'דארף זיין נאר צוויי ווייל דו האסט דא געמאכט, אפשר דארפן אלע 10 זיין רבנים. מי כתיב בקהל זקנים? שטייט נישט בקהל זקנים. בקהל עם כתיב, אפילו עם, פשוט'ע מענטשן. ואימא בי עשרה שאר עמא. זאל מען זאגן טאקע אז 10 מענטשן זאל זיין פון די פאלק, תרי רבנים זאל זיין נאך צוויי, מיר זיין 12. די גמרא קשיא, ס'איז טאקע שווער, גוטע קשיא. קודם זאג ברכת הגומל, מ'וועט שוין רעדן וועגן דעם. זאגט די גמרא, רבי יהודה חלש ואיתפח. רבי יהודה איז נישט געווען, ער איז נישט געזונט געווען, ואיתפח, ער איז געווארן צוריק געזונט. על לגבי רב חנא. בגדסוה ורבנן. רב חנא פון באגדאד, זאגט רשי, שם עירו באגדאד, די שטאט הייסט באגדאד, היא עיר החשיבה שבבבל, ס'איז די הויפט די חשוב'סטע שטאט אין בבל, אין איראק, משחרבה בבל, אין בבל איז געווען א קליינע שטאט ס'געהייסן בבל, און די בבל איז חרוב געווארן, איז האבן זיך אלע אריבערגעצויגן, די capital די נייע איז געווארן באגדאד. so באגדאד איז די צדיק ר' חנא האט געוואוינט אין באגדאד, איז ארויפגעגאנגען מיט זיינע מיט די רבנים. אמר ליה האבן זיי געזאגט צו רבי יהודה, בריך רחמנא, געלויבט השם יתברך, דיהבך ניהלן וליהבך לעפרא, אז ער האט צוריק געגעבן דיך צו אונז און נישט צו די ערד. וואלסט דאך געקענט האבן דיין דיין וואלט יעצט געקענט האבן דיין שלושים יעצט. וואלסט געקענט יעצט זיין אין די ערד און וואלט געמאכט א גאנצן דיין קבר, אבער די אייבערשטער האט געטון א מתנה אז ער האט אונז צוריק געגעבן צו אונז. שכוח באשעפער, ער האט אויסגערופן אזוי, און ער האט געענטפערט, אמן. אמר לי, האט דער רבי יהודה געזאגט, שוין, האסטו געטון יעצט פטרתן יוסי מלעודו, האסט אונז יעצט געפטר'ט, האסט מיך געפטר'ט יעצט פון זאגן ברכת הגומל, ווייל דו האסט געזאגט. ואמר אביי, אביי האט געזאגט, בוא אודיע באפי עשרה, ס'מוז זיין 10 מענטשן, זאגט די גמרא, הוה בי עשרה, ס'איז געווען 10 מענטשן דארטן, דער רבי חנא פון באגדאד מיט די רבנים, אלע זענען געווען דארטן, אוודאי געווען א אנזאמעלעניש, ס'איז געווען 10 מענטשן דארטן. והוא איהו לא קא מודה, רבי יהודה האט דאך נישט געזאגט די ברכת הגומל, ער האט דאך נישט געזאגט די ברכת הגומל, לא צריך, ער דארף נישט, דעני בתרייהו אמן, ער האט געענטפערט אמן. so יעצט איינמאל ער האט שוין געזאגט דאס, קען ער נישט מאכן נאכאמאל ווייל ס'קען זיין אז ס'איז א אפשר א ברכה לבטלה. so ס'כאילו ער האט שוין געזאגט די ברכה און ס'איז פערטיג. מיר רעדן וועגן דעם, עס מוז דערמאנען אז ביי די הלכה האב איך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב יעצט צוזאמגעשטעלט, okay. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש דא, חלק ג', פרשת ואתחנן, דף רס"ו עמוד א', און ער גייט זאגן א מורא'דיגע זאך, אין די גמרא שטייט שוין ערגעץ אז ס'איז דא אזויפיל מזיקים ארום און ארום וואס ווילן מזיק זיין א מענטש, און ווען מ'וואלט עס ווען געזען וואלט מען נישט געקענט אויסהאלטן. אבער דער אייבערשטער האט באשאפן אסאך מיני protections פאר אונז כלל ישראל, ווייל אונז זעמיר די most vulnerable פאר די מזיקים, אז אונז זאל מיר אייביג זיין protected. ווען מען גייט אריין אין די הויז לייגט ער א מזוזה ביים טיר, און ס'איז דא דארטן א שם שקי ארויפגעשריבן, פונקט די אלטע זייט פון והיה אם שמוע, והיה, די אנדערע זייט פון והיה שטייט שין ד' און נאכדעם א י', און ווען די ווען די מזיקים זעען דאס כאפן זיי ציטער און זיי לויפן אוועק. אזוי ווייט אז מענטשן פילן secure, קענען זיין secure, קענען אפילו שלאפן אינעווייניג רואיגערהייט און דארפן גארנישט מורא האבן. וועגן דעם ווען א מענטש עפעס פאסירט אינדערהיים זאגט מען check די מזוזות. ווייל דאס איז די מזיקים האבן נישט זיך דערשראקן, זיי האבן נישט באקומען די memo. און אבער נישט נאר אין די הויז, נאר אפילו איבעראל האט די אייבערשטער אונז געגעבן פול מיט מצוות, וואס די מצוות זענען באהאלטן אין דעם שמות און זאכן וואס זיי קומען צו protect ן דא די עם ישראל. אונז גיימיר יעצט לערנען אזוי. תא חזי קום און זע, מסטרא דהאי שפחה, מ'האט שוין גערעדט פאריגע וואך דאס וואס עס שטייט, אז אין די, אזוי ווי ס'איז דא די צד הקדושה, האט די אייבערשטער באשאפן א צד הטומאה וואס איז די סמך מם, און די סמך מם האט א masculine און א feminine, און די feminine ווערט אנגערופן למד יוד, למד יוד סוף, וואס זי ווערט אנגערופן א שפחה, פון איר נפקא כמה גרדינס טהירן, קומען ארויס שלעכטע מלאכי חבלה פון דארטן, אזעלכע מקטרגין, וואס זיי ווילן מקטרג זיין לקבליה דישראל אקעגן די אידן, ולקטרגנא להון און זיי צו מזיק זיין, זיי צו מקטרג זיין, וקודשא בריך הוא אבער מיט דער אייבערשטער'ס רחמים וחסדים, עבד להו לישראל נטירא האט געמאכט אז די אידישע קינדער זאלן האבן א שמירה, כאבא, אזוי ווי א טאטע, דבעי לנטרא לבריה וואס וויל אייביג אפהיטן זיין קינד, און זאגט קינדערלעך שעפעלע שעפעלע גיי נישט דארטן, קום און כאפ אן טאטי, קום הער דא, כאפ אן דאס, און ווען א מענטש כאפט אן זיין טאטע אין די האנט א גאנצע צייט, קען נישט קומען איינער מזיק זיין יענעם, ווייל ער האט מורא די טאטע דא און וואטשט אים, האט דער אייבערשטער נעמט אויך זיך אן אזוי ווי א טאטע וואס נעמט זיך אן לבריה פאר זיין קינד מן כולא פון אלעם, אמר קודשא בריך הוא לישראל. האט קודשא בריך הוא געזאגט פאר די אידישע קינדער, כמה מקטרגין זמינין לקבלייכו, וויפיל מקטרגים זענען אנגעגרייט קעגן ענק, אשתדלו בפולחני, איך וועל ענק מאכן אז זאלסט טון מיט מיין עבודה, ואנא אהיה נטיר לכו לבר, און איך וועל זיין פאר ענק א שמירה פון דרויסן דורך די מזוזה, ואתון תהוון זמינין בבתיכון לגו. און עטס וועט זיין גרייט פון אינעווייניג פון ענקערע הייזער, וניימין במערותיכון, עטס וועט זיין אזוי רואיג עטס וועט אפילו קענען שלאפן, עטס וועט נישט דארפן בלייבן אויף זיך אפצוהיטן. ואנא אהיה נטיר לכו לבר, און איך וועל זיין א שומר פאר ענק פון דרויסן, וסכרני ערשיכי, און ארום ענקערע בעטן, עטס וועטס קיינמאל נישט דארפן מורא האבן פון קיין מזיקן, ותא חזי און קומען זע בשעתא דאינון זינען בישין קריבין לפתחא דבר נש, ווען די שלעכטע מלאכים די מלאכי חבלה קומען אן צו א טויער, צו א הויז פון די טויער פון די מענטש, זקפין רישייהו, הייבן אויף זיי אויף זייער קאפ, און מסתכלין זיי זעען דארטן די מזוזה, וואס זעען זיי? בשמא קדישא דאתחזי לבר, זיי זעען דעם הייליגן נאמען פונעם באשעפער וואס ווערט אנגעזען דארטן, די אי וועלכע שם איז דאס שין ד' און נאכדעם א י', דמתעטר בעטרה וואס איז דארטן אזוי ווי א קרוין מיט די צוויי פרשות וואס נאר מזוזה שמא דא די שם שליט על כולהו איז געוועלטיגט אויף אלעם מיניה פון זיי פון אים יתדחלון זיי ווערן זייער דערשראקן וערקין זיי אנטלויפן פון דארטן ולא קריבין לפתחא דבר נש און זיי ווילן נישט צוקומען נאנט צום טיר פונעם הויז פון דעם מענטש. אמר ליה רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט פאר רבי אבא, אי הכי אויב אזוי, אויב זיי האבן מורא פון דעם שם אליינס, ירשום בר נש שמא דא, זאל דער מענטש נאר אפשרייבן דעם שם בפתחא דביתך, אויף די טויער פון דעם הויז, ולא יתיר נישט מער. אמאי כל פרשתא, וואס דארף איך האבן די גאנצע פרשה דעמאלטס? אמר ליה, האט רבי אבא געענטפערט צוריק, שפיר הוא, ס'איז זייער גוט אז מען זאגט די אלע פרשיות, מען שרייבט די אלע פרשיות, דהא שמא דא לא אתעטר אלא באתוון, די די שם איז זיך נאר טאקע מתעטר נאר, ווי איז עס מתעטר נאר דורך די אותיות פון די צוויי פרשיות פון שמע, פון והיה אם שמוע, כולהו רשימין ברשימא דמלכא. וכד אכתב כל פרשתא ווען מען שרייבט די גאנצע פרשה כדין, דעמאלטס, שמא דא מתעטר בעטרה דעמאלטס ווערט דער שם באקרוינט מיטן קרוין ונפיק מלכא בכל חילא. איי איי, דער מלך אליינס גייט ארויס מיט אלע זיינע הערשאפטן, אלע זענען כולהו רשימין ברשימא דמלכא. אלע זענען דעמאלטס אנגעצייכנט מיט די צייכענונג פונעם קעניג, כדין דעמאלטס דחלי מיניה, ווערן זיי זייער דערשראקן וערקין מקמיה זיי ווערן אנטלאפן פון דארטן. ווען ס'איז דא ביידע, תא חזי קומען זיי והיה, ס'שטייט דאך דארטן והיה אם שמוע, so דער והיה איז דא א שם קדוש. אבער ס'איז נישט אזוי ווי געווענליך אין די סדר איז י' קאי ו' קאי, די אויבערשטע איז י' קאי און אויבן גייט ו' קאי, אבער דא איז מתתא לעילא, קודם איז ווערט די אונטערשטע חלק די ו' קאי באשריבן, ו ה, און נאכדעם קומט די ערשטע חלק י' קאי נאכדעם באשריבן, ווייל דא שקי אויף דעם, פונקט פארקערט אין אנדערע זייט איז רישום, שרייבט דער סופר מלבר פון דרויסן לקבלי שמא דא אקעגן איבער דעם שם, והיה מלגב די הוי' פון אינעווייניג שקי מלבר. פון דרויסן למהוי נטיר בר נש מכל סטרין, אז דער מענטש זאל זיין אפגעהיטן פון אלע זייטן מלגב און מלבר פון אויסווייניג פון אינעווייניג. אמר רבי אבא האט רבי אבא געזאגט כמה חילין קדישין זמינין בהאי שעתא, וויפיל מיליטער, הייליגע מיליטער איז אנגעגרייט אין די צייט, ווען א מענטש דאנח בר נש מזוזה לתרעיה, ווען א מענטש גרייט זיך דארטן צו ארויפלייגן א מזוזה אויפן טויער, כולהו מכרזי ואמרי, דעמאלטס אלע שרייען אויס און זאגן, זה השער, דער קרוין, דער טויער, להשם, מיט דעם לייגט מען ארויף השם, צדיקים, יבואו יבואו, צדיקים גייען אריבער דארטן, זכאה וואויל איז חלקיהן דישראל. זאגט יעצט דער זוהר הקדוש אז נישט נאר די מזוזה, נאר כסדר געבט דער אייבערשטער מצוות סיי אין די body פון א מענטש, און סיי אין די מצוה, סיי אין פעלד, און סיי אין אינווייניג, סיי אינדרויסן, איבעראל, כדין אישתמודעון ישראל, דעמאלטס ווערן די קינד, די אידישע קינדער ניכר, זיי ווערן דערקענט דארט, דאינון בני מלכא קדישא אז זיי זענען בני מלכים, דהא כולהו אתרשימו מיניה, יעדער האט די סימנים פונעם פונעם מלך, אתרשו בגופייהו ברשימא קדישא, זיי זענען נרשם, זיי האבן די צייכן פונעם מלך. דורך די הייליגע רשימה וואס איז די ברית קודש, איז רשימה בלבושייהו, זיי האבן מיט זייער לבוש, בעטיפייהו די מצוה ווען זיי נעמען זיך ארום מיט א טלית, איז ראי' ברישייהו, זיי טוען זיך אויף זייער קאפ, בבתא דתפילין, מיט זיי האבן די באטן פון תפילין, בשמא דמאריהם וואס האבן די שמות פון זייער האר אין דעם, איז רשימה בידייהו, און אויף זייערע הענט האבן זיי ארויפגעשריבן ברצוייהו דקדושה מיט די הייליגע רצועות. את רשומים במתני' מתנה דמצוה, ווען ס'קומט די שיך איז אויך דא מצוות, אזוי ווי ס'שטייט דארטן, ווען מ'האט געברענגט די ערשטע קרבן פסח, במנעליהם מיט זייערע שיך ברגליהם אויף זייערע פיס. און אזוי אויך נאך דא מצוות פון מצוה פון חליצה, און די מצוה פון אנציען די רעכטע די לינקע זייט, די אלע הלכות וואס האט צוטון מיט שיך, איז רשומים לבער בזריעה בחצדה, אפילו אינדרויסן ווען זיי פלאנצן פלאנצן אן אין פעלד איז דא א איסור פון כלאים, און ווען זיי שניידן איז דא לקט שכחה און פאה און שביעית און שמיטה און די אלע זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט פריער, איז רשומים בבתיהן, אויף זייערע הייזער זענען זיי אנגעצייכנט במזוזה דפתחא, מיט די מזוזה אויפן טויער, בכולא רשומים דאינון בני מלכא עילאה, אין אלעם זענען זיי אנגעצייכנט אז זיי זענען קינדער פונעם מלך, זכאה חולקיהון וואויל זייער חלק. יעצט גייען מיר לערנען דא וועגן די מצוות עשה פון בענטשן, וואס לאמיר טוען אינדרויסן אויפן פעלד. רמב ם הלכות ברכות פרק א', ס'דא מצוות עשה מן התורה לברך צו בענטשן אחר אכילת מזון, נאך וואס מען עסט מזון, שנאמר וואס שטייט ואכלת דאס עסן, ושבעת וועט ער זאט ווערן, וברכת און זאלסט בענטשן את ה' אלוקיך דעם אייבערשטן וואס איז דיין גאט. ואין חייב מן התורה אלא אם כן שבע. באמת איז די חיוב מן התורה מוז זיין מ'זאל זיין זאט, שנאמר ואכלת ושבעת וברכת. אויב האסטו נישט געגעסן גענוג זאט, און מדברי הסופרים האוכל אפילו כזית, אפילו מ'האט געגעסן נאר א כזית, הייסט שוין כאילו מ'איז זאט, מברך אחריו דארף מען בענטשן נאך דעם. און מדברי הסופרים איז לברך על כל מאכל תחילה ואחר כך יהנה ממנו, מ'זאל קודם עסן און נאכדעם זאל מען הנאה האבן, קודם זאל מען מאכן א ברכה און נאכדעם זאל מען הנאה האבן, מ'זאל נישט גיין עסן אן א ברכה, ואפילו נתכוון לאכול או לשתות, אפילו טאמער מ'האט אינזין געהאט צו עסן אדער טרינקען כל שהוא, אביסל מברך זאל מען קודם מאכן א ברכה, ואחר כך יהנה, נאכדעם זאל מען נישט עסן אן א ברכה, וכן אם הריח ריח טוב, אפילו ער שמעקט א גוטן ריח, מברך זאל מען מאכן א ברכה, ואחר כך יהנה ממנו, נאכדעם זאל ער הנאה האבן פון דעם. און וועלכע ברכה מאכט מען אויף לאקשן בורא מיני המזון? און וועלכע ברכה מאכט מען אויף orange juice בורא פרי העץ? און וועלכע ברכה מאכט מען אויף grape juice בורא פרי הגפן? און וועלכע ברכה מאכט מען אויף ברויט המוציא לחם מן הארץ? וכל הנהנה בלא ברכה, חס ושלום, טאמער איינער עסט אן א ברכה, האט הנאה פון א זאך אן א ברכה, מעל איז כאילו ער האט מועל געוועזן. וכן מדברי סופרים לברך אחר כל מה שיאכל, די זעלבע זאך איז טאמער אז מען האט שוין יא געגעסן זאל מען מאכן א ברכה נאכדעם, א נאך ברכה, וכל מה שישתה נאכן טרינקען, והוא שישתה רביעית, דאס טאמער האט ער געטרינקען א רביעית, והוא שיאכל כזית, מיר האבן געגעסן א כזית. ומטעימות, איינער וואס איז נאר טועם, אינו צריך ברכה לא לפניה ולא לאחריה עד רביעית, אויב ס'איז ווייניג ווי רביעית דארף מען נישט מאכן קיין ברכה נישט פאר און נישט נאכדעם. סעיף ג', כשם שמברכים על ההנאה, כך מברכים על כל מצוה ומצוה. די זעלבע זאך מען טוט מצוות, ס'איז אויך א הנאה דאס, דארף מען מאכן א ברכה פאר דעם. מען מאכט מען טוט תפילין מאכט מען א ברכה פאר דעם, מען טוט א טלית מאכט מען א ברכה פאר דעם, מען שאקלט לולב מאכט מען א ברכה פאר דעם, ואחר כך יעשה עושה, קודם מאכט מען די ברכה און נאכדעם טוט מען עס, און ברכות רבות תקנו חכמים, די חכמים האבן מתקן געווען אסאך ברכות, דרך שבח והודאה, ודרך בקשה, כדי לזכור את הבורא תמיד, מען זאל אייביג געדענקען, אייביג ווען מען מאכט א ברכה, וואס זאגט מען ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, מען האט געדענקט אז דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ער איז דער קעניג אויף די וועלט, אף פי שלא נהנה ולא עשה מצוה, אפילו די ברכות זענען נישט אויף עסן און ער טוט גארנישט געניסן און נישט אויף א מצוה, וויל מען, אזוי ווי שמונה עשרה מיט מיט ברכות אויף צופרי, מען טוט אסאך מאל ברכות סתם ווייל די אייבערשטער, ווייל די חכמים האבן געוואלט אז מען זאל אייביג געדענקען אז אונז זעמיר connected צום אייבערשטן, אונז זעמיר נישט plain מענטשן וואס ווען זיי הונגערן מיר עסט מען, מען איז דארשטיג טרינקט מען, מען וויל שמעקן שמעקט מען, אלעס איז connected, די אייבערשטער האט אונז געוואלט אז אונזער גאנצע לעבן זאל זיין ארומגעסירקלט מיטן אייבערשטן, so וויאזוי האט ער עס געטון? ער זאגט מאך א ברכה דא, מאך א ברכה דארט, מאך א ברכה דא, אזוי איז נישט מעגליך דורכגיין די טאג אן דעם זאל מען געדענקען דעם אייבערשטן א גאנצן צייט, און דער אייבערשטער האט אונז געגעבן א וועג וויאזוי צו קענען זיין connected צו אים אייביג, דורך די מצוות און מעשים טובים, דורך אלע ברכות, די אלע זאכן, דורך דעם, א ברכה איז אויך א לשון פון בריחה, ס'ברענגט אראפ שפע, ס'איז ווי א pipe, אזוי ווי א קוואל וואס ברענגט אראפ נאך און נאך שפע, דורך דעם וואס מ'מאכט די אלע ברכות. אבער איך האב מיר דערמאנט פריער, איך האב געזאגט איך גיי זאגן יעצט דא, אז אז ער האט געזאגט פאר אים, האסט שוין געמאכט די ברכה פאר מיך ווייל דו האסט געזאגט אז יעצט קען יעצט קען דארף איך שוין נישט מאכן קיין גומל ווייל איך גיי ענטפערט אמן יא? so ס'איז דא פרייטאג צונאכטס זינגט מען צור משלו אכלני, וויאזוי האסטו געזינגען וועלכע צור משלו אכלני? צור משלום שלא אכלני, צור משלום שלא אכלני, so ס'איז דא מענטשן וואס זינגען נישט קיין צור משלו אכלני שבת, פארוואס? ווייל טאקע וועגן דעם, וואס א פראבלעם, ווייל די גאנצע צור משלו האט אלע מצוות פון ברכות, די מצוה פון ברכת המזון איז דא פיר מצוות, so עס איז דא מצוות פון ברכת המזון, און ברכת על הארץ, יא, און נאכדעם בשיר בקול תודה נברך לאלקינו דאס איז נודה לך, נאכדעם דא יבנה המקדש דאס איז רחם, ניין קודם רחם בחסדיך דאס איז רחם נו, רחם בחסדיך על עמך צור רבנו, דאס איז אויך די זיידעס ניגון? הציון משגגי אודיך, ובית תפארתני, דאס איז רחם נו, נו דא יבנה המקדש דאס איז אויך די בני ירושלים, so אז מען גייט שוין זאגן די אלע זאכן, וויאזוי קענסטו יעצט גיין בענטשן? האסט שוין מקיים געווען די מצוה פון בענטשן, ווייל דאס איז דאך די פיר זאכן וואס דו דארפסט טון. קען זיין ס'זאל זיין א שאלה פון א א ווי הייסט נאר א ברכה לבטלה, וואס טוט מען דא? so איז דא מענטשן וואס האבן געמאכט א א מורא'דיגע פשרה, מען גייט קודם בענטשן, נאכן בענטשן ברענגט מען אריין פירות, און מען מאכט א פירות טיש, און דעמאלטס זינגט מען צו משלא אכלני. האט מען מיט דעם גע solve ט די פראבלעם. נאך וואס דא מענטשן וואס זיי זיי בענטשן זיי זאגן נאך אלץ דאס, און וואס איז זייער תירוץ? זיי זאגן א מורא'דיגע זאך, וואס איז די הלכה טאמער איינער האט געבענטשט, יא, און ער האט נישט געזאגט קיין רצי, דארף ער איבערבענטשן. און קוק אריין דעם ניגון, כאטשיג ס'איז א ניגון וואס איז געמאכט געווארן פאר שבת, אין די גאנצע ניגון ווערט נישט דערמאנט קיין ווארט וועגן שבת. ס'איז כאילו מ'האט פארגעסן רצי. so, האסט עס געזאגט, אין א ברכה האסטו נישט געמאכט לבטלה, ווייל ס'איז נישטא קיין ברכת השם אין דעם. האסטו געזאגט טאקע די גאנצע זאך, אבער האסט נישט יוצא געווען ברכת המזון, ווייל דו האסט נישט געזאגט אין דעם. שיין. יאסעלע, קענסט דיר זאגן פאר דיין שווער. דאס קען מען שוין רואיגערהייט זאגן פאר די שווער. okay, זאגט די הייליגע מוסר יעצט. חכמת נשים בנתה ביתה, חצבה עמודיה שבעה. זאגט ער אז די קלוגסטע פרויען האבן געבויט איר שטוב, און זי האט אויסגעהאקט אירע זיבן זיילן. זאגט ער אז ס'איז דא זיבן פסוקים, אלה שבעה פסוקים, ס'איז דא זיבן, די number זיבן איז א magical number. זיבן פסוקים וואס איז דא אין די פסוקים וואס שטייט דארטן, שיש בהם חכמה ויראה, די combination פון חכמה און יראה. און ער גייט עס אויסרעכענען דא, ואלו הן, ס'איז דא אזוי, ונחה עליו רוח השם, רוח חכמה ובינה, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת השם. נאכדעם דא נאך א פסוק והיה אמונת עתיך חוסן ישועות חכמת ודעת יראת השם היא אוצרו. נאכדעם דא ראשית חכמה יראת השם. נאכדעם שטייט הן יראת השם היא חכמה. נאכדעם שטייט יראת השם ראשית דעת חכמה ומוסר להבהילים בזו. נאכדעם שטייט תחילת חכמה יראת השם ודעת קדושים בינה. נאכדעם שטייט יראת השם מוסר חכמה ולפני כבוד ענווה. הרי שבעה האסטו זיבן, חכמה ויראת השם, שבעה פסוקים און זיבן מאל וואס עס ווערט דערמאנט די חכמה ויראת השם צוזאמען. פארוואס איז דאס כנגד שבעה דברים שהם רעות לנשמה? דאס זענען קעגן זיבן זאכן וואס זענען שלעכט פאר די נשמה, און מושכים אותו, און זיי שלעפן איר לחטאים צו זינדיגן. שנאמר אזוי ווי שטייט אין משלי דארטן, שש הנה שנא השם, ס'איז דא זעקס זאכן וואס דער אייבערשטער האט פיינט, ושבע און די זיבעטע תועבת נפשו. און ער רעכנט אויס וואס זענען די זיבן זאכן. זיבן זאכן וואס דורך די זאכן קען מען צוקומען צו צו שלעכטע זאכן, ראיה, ראיה קען מען צוקומען מורא'דיגע גוטע זאכן, מ'קען קוקן אויף די רעכט פון שבת, מ'קען קוקן אויף די אויף הייליגע אידן והיה עיניך רואות את מראיך, ס'איז זייער אסאך גוטע זאכן וואס מ'קען טון מיט די אויגן, אבער מ'קען טון שלעכטע זאכן אויך, ראיה, שמיעה, מ'קען הערן שמוע קול שופר, מ'קען הערן דברי תורה, אלעס beautiful זאכן, אבער די זעלבע צייט קען מען אויך אויסהערן לשון הרע אדער אנדערע זאכן, דיבור, די זעלבע זאך מיט רעדן, מעשה ידיים, טון מיט די הענט, והילוך רגליים, גיין מיט די פיס, ושכיבת נשים, צו זיין connected מיט פרויען. דאס הייסט אז מען קען עס טון מיט א ריכטיגע וועג, מען האט חתונה געהאט, און עס איז א beautiful זאך, פארקערט דאס איז די שענסטע זאך, און נאר מען דא מען טוט עס פארקערט א wrong זאך, די אלע זאכן זענען שלעכטע זאכן, ולב חורש רע, און א הארץ וואס טראכט וואס טראכט שלעכטס, דאס איז פארמיאוסט ביים אייבערשטן, ושבעה באדם, און נאך דא זיבן זאכן און זיבן positions אין א מענטש, וואס דורך דעם קען מען טון גוטע זאכן און מען קען טון שלעכטע זאכן, עמידת הרגל, מען קען שטיין צו פיס, מען קען שטיין אויף די פיס, און מען קען טון מיט דעם מורא'דיגע מצוות, אבער מען קען אויך טון שלעכטע זאכן, כפיית ידיים ורגליים, איינבויגן די הענט און די פיס צו אן עבירה, ועל ברכיים, אויף די צו קניען, צו א עבירה, ישיבה, זיצן, ושכיבה על ארבע רוחות, און ליגן אויף די פיר זייטן, על שני צדדים אויף די צוויי זייטן, ועל הקדקד אויף די קאפ, ועל הפנים אויף די פנים, ודבר אחר, נאך א זאך קען מען זאגן, שבעה איברים, אז ס'איז מרמז אויף די זיבן גלידער וואס מען קען מיט זיי זינדיגן אויך, עיניים, די אויגן, אזניים, די אויערן, פה, להוציא דיבור, א מויל ארויסצוזאגן, וגרון, און מיט די האלז להכניס מאכל למשתה, אריינצוברענגען עסן און טרינקען וואס איז נישט גוט, ידיים ורגליים בערווה, אלו חצבה עמודיה שבעה, דאס איז זיבן זאכן, בנתה ביתה, מיט דעם האט זי געבויט איר שטוב, שכולם תלויים בבית הלב, ווייל די אלע גלידער הענגען נאר אויף די שטוב, דאס איז די הארץ. המנהיג חכמות, וואס זי פירט זיי מיט די חכמות, למנוע, זיך צוריקצוהאלטן, ולעצור רוח ביראת השם, וויאזוי טוט מען האלט מען זיך צוריק פון זינדיגן און אלע זאכן, מיט יראת השם, מען האט יראת שמים, דעמאלטס קען מען זיך וואטשן פון די אלע זאכן, ווייל שבע עבירות שכתבתי שהלב מנהיגם, די אלע זיבן עבירות וואס די הארץ פירט זיי צו צו די עבירות, עליהם כנגדם שבעים כיתות מקבל פני שכינה, אבער די אלע זאכן ווען מען היט זיך אפ, קען מען מיט דעם מקבל זיין פני שכינה. ברוך השם לעולם אמן ו. אמן. שכוח.